Dosomi ni horo osa mwtai nainani ongkhorwi Bishalgarh office jila Kalibari amchaini Green Arrow Club ni ojama rok bai chopropjakmani kok silchamung. Swbai sukrub khlaijakha borokni iko malkhung. Patimungo bisi 20 umorni khoroksa chwraino khobwi sago dukhu mankha Rajib Debni nukhungni borokrok. Osa mwtaini Soptomi, Ostomi tei Nobomini salo watwi tongmani bagwi kaham khe osa mwtai berai nai manliya hasteni joto lukurok. Srangsal horo watwi phaiyani bagwi Dosomini hor phano osa mwtai nainani bagwi nokni bodol bodol osa mwtai nainani bagwi phataro ongkhorlaimani hasteni lukurok. Obo hai kheno srangsal horo osa mwtai nainani bagwi nokni ongkhormani Bishalgarh Murabari amchaini Rajib Deb tei bini nukhungni borokrok. Phiyaba Bishalgarh office jila Kalibari amchaini Green Arrow Club bwskango sokphai kheno malkhung side rwlaimani patimungno twiwi club ni ojama rok bai kok banglai borokni malkhung sonai. Oboni yagulo Rajib Deb tei bini nukhungni borokrok Green Arrow Club ni ojama rok bai chopropjakmani kok silchamung. Swbai sukrub khlaijakha borokni iko malkhung. Patimungo bisi 20 umorni khoroksa chwraino khobwi sago dukhu mankha Rajib Debni nukhungni borokrok. Patimungno twiwi sangrong sal aichukni damtham jorao uphla kaphla chakha Bishalgarh office jilani Kalibari amchai. কিচ্ছু না, এদিকে শুধু গাড়িটা নামাইছে, আমরা পূজা দেখতে নামলাম বলে এক লাঠি দিয়ে গাড়ি চাবি খুলে দিতে না। আমার হাজব্যান্ডের নাক দাঁড়িয়ে কইতেছে, আমার চাবি নিতে গেলে গা ভাই, এ কথা করে এরা শ্বাস টাস ফেলে দেয়, এর গালের মধ্যে পড়ে। আবার আমি নামছি না, আমার হাজব্যান্ডের মানুষ গেলে গা, আমার এরা শুধু করে একটা লাঠি দিতে, আমার মানুষ, আমার ছেলে আছে, আমার ছেলেরা বলতে পাওয়ার মধ্যে কেরা, কেরা লোকরে চিনছেন? লোকরে আমি দেখলে চিনবে, এক লোক এটা সাদা একটা ড্রেস পরে নাচতো। এর লগে তিন চারটা পোলাপান হয়ে আমার বাবারে মারছে, আমার মারে মারছে, সবাইরে মারছে। কোনখান আইছেন আপনারা? কোনখান আইছেন? আমরা মুড়াবাড়ির মানুষ, আমরা কোনো এদিকে লোকাল না, লোকাল মানুষ, আমরা মুড়াবাড়ির মানুষ। আকাশ প্রদীপ ক্লাবের মানুষ আমরা। এটা কোন জায়গা? এটা অফিস জেলা। আপনারা পুলিশ আইছেন না? কখন আইছে? Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno rohorjakha Bishalgarh sakkham nogo. Oboni yagulo rohorjakha Hapania sakkham nogo. Paithago patimungno twiwi Bishalgarh bwrwi thanao FIR khlaijakmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন।